2017-мӗш ҫулта Патӑрьел районӗнчи культура керменӗ кино фончӗ ирттерекен конкурсӑн 3-мӗш тапхӑрӗнче ҫӗнтерсе ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ. Кинозал хатӗрлеме ҫӗнӗ оборудовани туянма федераци хыснинчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче Патӑрьел ял тӑрӑхӗнчи культурӑпа кану ҫуртӗнче 300 ытла вырӑнлӑ «Кинобаттыр» курав залӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ экран ҫинчи пӗрремӗш фильма курма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. 70-80-мӗш ҫулсенче Патӑрьел районӗнче «Туслӑх» кинотеатр ӗҫленӗ. Кунта совет саманинчи фильмсем тӑтӑшах кӑтартнӑ, ачасене мультфильмсемпе савӑнтарнӑ. Аслӑрах ӑрусем каланӑ тӑрӑх, халӑхӗ яланах йышлӑ пухӑннӑ. Халӗ уҫӑлнӑ «Кинобаттыр» вара кунта ҫӗнӗ варкӑш илсе килнӗ. Культура керменне ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем, пысӑк киноэкран вырнаҫтарнӑ. Ҫемҫе пукансем те малтанхинчен самай хӑтлӑрах. Ҫав кинотеатрне уҫса чӑннипех те ҫӗнӗ киносем илсе килсе ҫамрӑксене, ваттисене илсе килсе кӑтартса тӗлӗнтересшӗн. Бастӑвап хам та ӑна 80-мӗш ҫулсенче Мускавра кинотеатр Октябрьте пӗрремӗш раз курӑнчӗ ҫав 3D, ун чухне стерео тетчӗҫ ӗнтӗ кинотеатр. Ҫав Мускаврисем уже паян пирӗн патра Патӑрьелӗнче. Кунта кашни кунах кино курма май пулӗ. Кинозал уҫнӑ май пуҫтарӑннисене «Салют ҫиччӗ» фильм кӑтартрӗҫ. Вӑл тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ паттӑр космонавтсем ҫинчен каласа парать. Чӑнах та халӑхӑн савӑнӑҫне сӑмахпа каласа кӑтартма май ҫук. Питӗ хавас паянхи ҫак кинотеатр уҫӑлассишӗн питӗ лайӑх, кирлех вӑл ваттисемшӗн те, пирӗн пек возрастсемшӗн те, ҫамрӑксемшӗн те. Ну, чӑнах та та халӗ ҫак вӑхӑталла чылаях та кун пек кинотеатр Патӑрьел районӗнче пулман-ха вӑл. Ҫамрӑксем те тунсӑхланӑ, наверно. Питӗ савӑк, питӗ хавас ҫакӑн пек пысӑк япала туса панӑшӑн пирӗн валли. Эпир шанатпӑр ӗнтӗ, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ киносем пулаҫҫӗ, эпир унтан юлмастпӑр тесе. Шупашкара кайнӑ ӗнтӗ, урӑх ниҫта та кунта ун пек япаласем пулман. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ. Ыранах эпир хамӑр юлташсемпе, хамӑн одноклассниксемпе кино итлесе пӑхма шухӑшлӑ. Малтан кинона пӑхма ятарласа хулана хӑпараттӑмӑрччӗ юлташсемпе пӗрле. Халӗ вара ҫамрӑк возможность Патӑрьелӗнче хамӑр патра кино пӑхма возможность пулчӗ. Кинозала уҫнӑ тӗле культура керменӗн артисчӗсем пысӑк та илемлӗ программа хатӗрленӗ. Пуҫтарӑннисене саламлама мультфильмпе хамӑр ҫӗршыври паллӑ тата пурте кӑмӑллакан артистсен сӑнарӗсем, ют ҫӗршыври фильмсен ҫӑлтӑрӗсем килсе ҫитнӗ. Ҫак кинозал уҫӑлни халӑха савӑнтарать, хавхалантарать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ киносем курма май парать. Халь ӗнтӗ ҫамрӑксем юратаҫҫӗ 3D, 2D киносем пӑхма. Ҫавӑнпа та хамӑр Патӑрьел районӗнчи кӑна мар, кӳршӗ районсене те эпир ҫакӑнта кинозала чӗнетпӗр. Пирӗн патна килсе ҫӗнӗ киносем курса хавхаланма. Паян кино фончӗ ирттерекен конкурсӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пырать. Унта Чӑваш Енри 13 культура ҫурчӗ хутшӑнать. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑха вырӑс кинофильмӗсене сарас тата аталанма пулӑшас майпа пуҫарнӑ. Тӗп тӗллев вара пысӑках мар йышлӑ ял тӑрӑхӗсенче те ҫӗнӗ кинозалсем уҫса халӑха ҫӗнӗ киносемпе савӑнтарасси. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.